بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Kesepuluh daripada adab-adab sembahyang berjamaah, hendaklah imam duduk sekejap selepas selesai daripada salamnya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, imam duduk dulu, jangan langsung berdiri. Dan hendaklah ia berhadap kepada para makmum dengan mukanya. Jadi imbah tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," imam duduk, beralih posisi membelakangi kiblat. Nah, ini nah, duduknya kan menghadapi makmum ngarannya. Ada kita rajin tuh ke sebelah kanan duduknya menghadap sebelah kanan. Nah, jadi memang ulama ada berbagai pendapat mengenai itu. Ada yang mengatakan bahwa kita sunat sesudah salam si imam. Sesudah salam itu menghadap makmum. Ada yang mengatakan bahwa duduknya imam sesudah salam itu adalah menghadap sebelah kanan, kayak kita biasa. Terserah macam itu, handak nang mana. Aslinya ke sebelah kiri ya hadapnya. Hadap ke ini bagus, hadap ke sebelah kanan ada juga pendapatnya. Tapi mana nang baiknya? Apa ke belakang ke ini kah yang baiknya atau ke itu kah? Atau ke itu? Nah, jadi ada lagi pendapat ulama, kalau si imam ini bakal ada menyampaikan sesuatu kepada makmum, hadapnya ke ini. Kalau si imam ini kadada pacang disampaikan lawan makmum, duduknya ke sebelah kayak biasa. Nah, ada lagi macam itu. Dan jangan ia menoleh ke kiri dan ke kanan. Jadi si imam tadi begitu berpaling, duduk menghadap makmum, membelakangi kiblat, jangan menoleh ke kiri ke kanan, nah, bebacaan kayak itu, kayak itu. Kayak orang ceramah lain pulang. Dan jangan ia menoleh ke kiri dan ke kanan. Dan jikalau ada jamaah, nah, jadi jangan aneh, jangan heran kalau ada imam nang macam itu. Misalnya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung beralih menghadap makmum. Jangan heran, memang ada pendapat macam itu. Jangan aneh. Dan jikalau ada jamaah perempuan di kalangan makmum, dan jikalau ada jamaah perempuan di kalangan makmum itu, maka hendaklah mereka bangkit lebih awal. Nah, jadi kalau di masjid atau langgar itu jamaahnya laki-laki dan bini-bini, jamaah bini-bini itu begitu salam imam, langsung bubar. Jangan handak bewirid, jangan handak sembahyang ba'diyah. Begitu imam salam, jamaah perempuan bubar bedahulu. Kayak itu. Jangan berlambat binian. Dan jikalau ada jamaah perempuan di kalangan makmum itu, maka hendaklah mereka bangkit lebih awal. Supaya apa? Supaya buliknya jangan teimbai lawan lelakian. Amun binian balambat-lambat, kena buliknya pas takumpul lawan babinian. Laki-laki bacampur lawan bini-bini. Maka itu perbuatan yang diharamkan Allah. Sedangkan sembahyang berjamaah perbuatan yang disunnahkan oleh agama. Nah, bila bertentangan antara haram dan sunnah, jelas diutamakan meninggalkan yang haram. Jelas meninggalkan yang haram. Jangankan sunnah, wajib pun dikalahkan demi untuk menghindari yang diharamkan. Misal ada bertentangan dua perbuatan, kalau digawi ini satu kewajiban, dilaksanakan satu kewajiban, tapi yang haram tagawi, yang haram tagawi. Nah, utamakan meninggalkan yang haram. Biar nang wajib tu kaina. Nang wajib ni kawa haja gin dikadha. Mun haram pang, tubat belum tentu tubatnya diterima. Nah, jadi kalau bertentangan antara dua, di sini satu kewajiban, di sini satu perbuatan yang haram, nah, sudah, meninggalkan yang haram diutamakan. Contohnya, orang naik haji. Naik haji itu wajib hukumnya bagi mereka yang mampu. Naik haji. Cuma seseorang itu kada akan bisa naik haji, kada akan bisa naik haji kalau inya kada menyuguk. Kada kawa. Bila naik haji musti menyuguk, makanya kawa naik haji. Nah, menyuguk haram, naik haji wajib. Nah, mana diutamakan? Kada usah naik haji, asal jangan menyuguk. Nah, jadi menghindari larangan Allah lebih utama daripada melaksanakan yang diwajibkan. Sebab melaksanakan yang diwajibkan itu kawa haja kaina ditunda-tunda. Sedangkan memperbuat nang haram ni jelas sudah satu dosa. Belum tentu kita bisa tubat. Kalaupun tubat, belum tentu bisa diterima. Nah, jadi utamakan itu. Apalagi nang sunat. Sembahyang berjamaah sunat hukumnya. Nah, bercampur aduk antara laki bini-bini itu haram. Makanya kada dibolehkan sembahyang berjamaah itu perempuan-perempuan nang zawatil hai'ah. Makruh. Makruh sekada-kadanya, bisa haram. Kada disunatkan sembahyang berjamaah ke masjid bulan Ramadan, sembahyang hari raya, kada disunatkan perempuan-perempuan nang zawatil hai'ah, perempuan-perempuan nang punya keadaan. Artinya perempuan-perempuan nang masih muda, perempuan-perempuan nang kada bersuami termasuk di dalamnya. Jadi nang disunatkan berjamaah itu tarawih berjamaah, sembahyang subuh berjamaah, bulan puasa atau kada bulan puasa, nang disunatakan tu bagi perempuan nang sudah nini-nini, nang sudah tuha-tuha. Amun nang gadis-gadis, janda-janda muda, di rumah haja sembahyang nitu. Kada usah ke masjid. Nah, kaitu hukum. Kita ni tapaling nang tuha kulir ke masjid, nang anum katuju ke masjid. Kada mau. Dibalik macam itu. Berjamaah sunnah, menghindari yang haram jelas sudah diutamakan. Dan jikalau ada jamaah perempuan di kalangan makmum itu, maka hendaklah mereka bangkit lebih awal, dan hendaklah jangan ada di kalangan para makmum lelaki itu orang yang bangkit meninggalkan tempat duduknya sebelum imam bangkit daripada tempat duduknya. Jadi makmum laki-laki itu dianjurkan di sini bahwa jangan handak bangkit dari tempat duduk sebelum imam bangkit. Makanya imam jangan terlalu lawas duduk. Bila mun lawas makmum kasihan mahadangi. Nah, jadi jamaah laki-laki jangan handak bangkit dari tempat duduk sebelum imam bangkit dari tempat duduknya. Dan hendaklah imam bangkit daripada tempat duduknya menuju ke sebelah kanan atau kiri, terserah aja. Imam keluar di masjid, handak bulik ke mana jalan, handak jalan kiri kah, jalan kanan, tuh terserah aja lagi. Tetapi menuju ke sebelah kanan itu adalah yang terlebih afdal. Tuntung sudah bebacaan, tuntung berdoa, si imam handak bulik. Ke kiri kah maambil, ke kanan kah buliknya nih? Terserah aja nih itu, cuman afdal kanan. Yang ke-11, janganlah imam mengkhususkan dirinya ketika membaca kunut dalam sembahyang subuh. Nah, ini makruh kalau imam itu mengkhususkan diri dalam doa sembahyang kunut, dalam kunut itu makruh. Kenapa maka makruh? Saurang jadi imam, urang maka maaminakan. Nang didoa untuk saurangan aja. Lain berdoa duduk antara dua sujud itu kada jadi masalah. Rabbighfirli kan saurangan aja tuh. Warhamni saurangan, karena masing-masing baca. Doa habis tasyahud, Allahummaghfirli ma qaddamtu, wa itu saurangan jua kalau wa ma akhartu. Itu kada jadi masalah imam mengkhususkan diri karena makmum masing-masing membaca. Nah, lain hal kalau kunut, makmum tugas maaminakan. Amun imam saurangan berdoa, nah itu yang makruh. Janganlah imam mengkhususkan dirinya ketika membaca kunut di dalam sembahyang subuh, maka hendaklah ia berdoa dengan lafaz, Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait. Nah, itu jamak semuaan. Allahummahdina wa afina wa tawallana wa barik lana wa qina. Nang mengkhususkan diri macam apa? Allahummahdini wa afini wa tawallani wa barik li wa qini. Nah, amun imam kaya itu makruh. Karena berdoa sagan sorangan aja. Artinya, ya Allah, tunjukilah akan kami. Ihdina, artinya tunjukilah akan kami. Fiman hadait, akan bersama orang yang telah Engkau tunjuki. Fiman hadait artinya bersama orang yang telah Engkau tunjuki. Dan afiatkanlah kami bersama orang yang telah Engkau afiatkan. Wa afina fiman afait. Dan afiatkanlah kami bersama orang yang telah Engkau afiatkan. Napa arti afiat nitu? Afiat itu satu kalimat yang mencakup banyak arti. Sihat jasmani, sihat rohani, sihat hati, sihat akal, harta, kada dapat musibah, anak, istri, suami, kada dapat bala bencana, afiat. Makanya Rasulullah berkata, bersabda, "Fas'alullahal afiyah." Jadi Nabi kalau lagi berdoa lawan Tuhan, handak ringkas saja, cukup minta afiat. Cukup sebuting minta afiat. Bila sudah diberi Tuhan afiat itu, kita awak sihat untuk beribadah, akal kita sihat untuk berpikir nang baik, hati kita sihat untuk ma'rifat, harta kita selamat daripada segala macam bala bencana, anak bini selamat, napa lagi nang kurang? Nah, jadi kalau kita minta lawan Tuhan, "Allahumma inni as'alukal afiyah," mencakup sudah semuaan nang kita perlukan. وعافنا فيمن عافيت, dan Engkau afiatkanlah kami bersama orang yang telah Engkau afiatkan. وتولنا فيمن توليت, dan pimpinlah kami bersama orang yang telah Engkau pimpin. Paling nyaman sudah kita hidup dipimpin oleh orang yang dipimpin Allah. Yang bahaya kalau kita hidup dipimpin oleh orang yang tidak dipimpin oleh Allah. Kita bisi abah, abah kita dipimpin Allah, nyaman kita. Kita beisi guru, guru kita dipimpin Allah, nyaman kita. Seorang istri beisi laki, lakinya dipimpin Allah, nyaman. Di mana pun kita hidup, kita handak berada di bawah pemimpin yang dipimpin Allah. Doa kunut ini luar biasa doanya. وتولنا فيمن توليت. Umum, kalau kita bebuat di motor, termasuk nih, kita bebuat di motor, jadikanlah supir motor itu supir yang dipimpin oleh Allah. Kalau kita bebuat di kapal, jadikanlah pengemudi kapal orang yang dipimpin Allah. Kalau kita naik pesawat, jadikanlah pilot yang dipimpin oleh Allah. Di mana pun kita berada, kita di bawah pimpinan orang yang dipimpin oleh Allah. Bukan main nyamannya, orang dipimpin Allah tuh kada betah susah. Orang dipimpin Allah kada betah salah jalan. Untung orang yang hidup di bawah pimpinan yang pimpinan itu dipimpin oleh Allah. Bahaya kalau kita hidup di bawah pemimpin, pemimpin itu di bawah bimbingan selain Allah. Dan pimpinlah kami bersama orang yang telah Engkau pimpin, dan berkatilah bagi kami pada segala sesuatu yang telah Engkau berikan. وبارك لنا فيما أعطيت, dan berkatilah bagi kami pada segala sesuatu yang telah Engkau berikan. Barakah itu apa artinya? Maambil berkah ya. Kaya apa garang maambil berkah nitu? Minta berkah, mudahan beberkah. Nah, apa arti berkah? Nah, berkah itu pada dasarnya, asalnya artinya adalah ziyadatul khair. Barakah ziyadatul khair, pertambahan kebaikan. Itu arti barakah secara lugat. Ziyadatul khair, pertambahan kebaikan. Tapi yang lebih penting daripada itu, pengertian berkah tadi apa? Segala sesuatu yang diberikan Allah kepada kita itu membawa kepada kebaikan, membawa kepada manfaat sesudah mati. Segala yang diberikan Allah kepada kita itu kada membuat kita jadi dosa. Segala yang diberikan Allah kepada kita itu merupakan sesuatu yang menunjang untuk ketaatan kepada Allah. Duit yang beberkah, duit nang kada akan digunakan untuk maksiat. Baisi anak nang beberkah, anak nang selalu menjadikan kita bekal di akhirat. Bini nang beberkah, bini nang selalu menolong berbuat ketaatan kepada Allah. Suami nang beberkah, suami nang membawa kita ke jalan Allah. Nah, jadi berkah ini luar biasa. وبارك لنا فيما أعطيت. Kalau kita beisi duit tapi kada beberkah, nah duitnya bisa handak maksiat aja. Beisi kendaraan nang kada beberkah, handak maksiat haja kendaraannya. Beisi pakaian nang kada beberkah, handak beagak haja bila makai nitu. Ini samuaan nang dicabut barakah, mamhukul barakah. Dan berkatilah bagi kami pada segala sesuatu yang telah Engkau berikan. Dan peliharalah kami daripada kejahatan apa-apa yang telah Engkau putuskan. وقنا syarra ma qadaita. Apa artinya? Wa qina syarra ma qadaita, dan peliharalah kami daripada kejahatan apa-apa yang telah Engkau putuskan. Ya Allah, peliharalah kami daripada kejahatan takdir Engkau. Nah, peliharalah kami dari kejahatan qada dan qadar Engkau. Apakah takdir Allah itu jahat? Keputusan Allah itu kah jahat? Maka kita minta peliharakan dari kejahatan qada dan qadarnya Allah. Bukan qada dan qadar itu yang jahat. Qada dan qadar dari Allah itu semuaan bagus. Cuma kalau kita kada bisa menyikapinya, kita kada bisa mengelolanya, jadi jahat. Jadi jahat. Apapun yang ditakdirkan Allah, apapun yang diputuskan Allah tuh pasti sangat baik. Sangat baik. Nangapakah, nangapakah? Dosa kah, nangapakah? Sangat baik. Tapi bila kita mengelolanya kada bisa, nah ini nang jadi jahat. Nang kita berlindung itu. Allah menentukan kita hari ini dapat rezeki. Baik kada? Baik. Nah, sampai rezeki ke tangan kita, duit sampai ke tangan kita, kita gunakan duit untuk maksiat, untuk nukar nang kadada manfaatnya. Nah, berarti kita ini ngarannya adalah menerima kejahatan daripada takdir itu. Mestinya duit nang ditentukan Allah untuk kita itu kita kelola untuk ketaatan, untuk kebaikan. Nah, jadi terhindar dari kejahatan, kejahatan takdir. Sakit, sakit takdir dari Allah. Baik kada sakit? Baik, karena itu keputusan Allah. Nah, kalau sampai ke dalam diri kita sakit itu, sampai sakit kiriman, kiriman Allah sampai sakit tuh kepada diri kita, lalu kita kada sabar, lalu kita keluh kasah, lalu kita memprotes kepada Allah. Nah, jadi jahat jadinya. Karena kita menyikapinya kada bisa. Kalau si sakit itu datang kepada kita, tapi kita sikapi dengan sabar, dengan ridha, nah, maka jadi baiklah apa yang ditakdirkan Allah nang sudah baik tadi. Apalagi maksiat. Allah menakdirkan kita hari ini maksiat, baik. Keputusan Tuhan kada ada nang kada baik. Selalu baik. Allah menakdirkan kita hari ini maksiat, itu baik. Nah, tapi setelah sampai kepada kita, maksiat itu bisa menjadi jahat kalau kita kada tobat kepada Allah. Nah, mestinya maksiat nang datang kepada kita itu kita ulah jadi tobat. Nah, kita ulah jadi tobat, akhirnya maksiat itu tetap baik. Keputusan Allah maksiat itu sudah baik. Tapi kalau kita sampai kepada kita, kita kada bertobat, nah ini syarra ma qadait ngarannya. Kejahatan yang Engkau tentukan. Dari Allah semuaan baik, kadada kada baik. Semuaan indah, luar biasa. Tapi karena kita salah mengelola, salah menyikapi, jadi kada baik. Nah, itu nang kita berlindung. Wa qina syarra ma qadaita. Dan peliharalah kami daripada kejahatan apa-apa yang telah Engkau putuskan. Berapa banyak dosa, yang dosa itulah yang mengantarkan manusia ke dalam surga. Berapa banyak amal ibadah, tapi amal ibadah itulah yang mengantarkan manusia ke dalam api neraka. Kenapa sebabnya kayak itu? Itu makna sebuah hadis. Tidak sedikit dosa-dosa, tapi dosa itulah yang mengantarkan dia ke dalam surga. Berapa banyak amal taat, amal ibadah, tapi amal ibadah taat itulah yang mengantarkan dia ke dalam api neraka. Nah, itu inya maksiat kepada Allah, inya jadi berdosa. Inya jadi berdosa. Setelah dia sadar dia berdosa, lalu dia tobat kepada Allah. Tobat kepada Allah. Begitu dia tubat kepada Allah, dia merasa dirinya ini hina melakukan dosa. Dia merasa dirinya ini rendah di sisi Allah. Dia merasa dirinya ini tak berarti di sisi Allah. Mati inya, nah, surga orang nih. Padahal gara-gara maksiat aja dahulunya. Gara-gara maksiat dahulunya. Ada nang saikung ini amal ibadah taat. Amal ibadah taat hari-hari siang malam, tapi menumbuhkan kebanggaan dalam hatinya, menumbuhkan ketakaburan dalam jiwanya, menumbuhkan ujub dalam hatinya, seakan-akan dia mampu membeli surga dengan amal ibadahnya. Mati, ke neraka mati orang ini. Nah, jadi kada sedikit amal ibadah yang mengantarkan orang ke neraka, dan ada pula dosa yang mengantarkan orang ke dalam surga. Dan hendaklah imam meninggikan suaranya, meninggikan suaranya dengan kunut. Nyaringi artinya bakunut nitu imam. Pena di belakang mendangar. Dan para makmum hendaklah mengaminkannya di belakang. Allahummahdina fiman hadait. Amin, jar di belakang. Wa'afina fiman afait. Amin. Dan mereka janganlah mengangkat tangan ketika berkunut. Ada sabab kakainian kunut, kaini haja rata tangan. Untuk kalau bicara ini tuh. Tatinggal kada. Dan mereka janganlah mengangkat tangan ketika berkunut. Karena perkara itu tidak sabit daripada perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada usah baangkat tangan. Biasa aja. Nah, di bawah ada nomor 1, halus tuh. Buah garis. Pendapat Imam Ghazali dalam masalah ini adalah dhaif. Nang kada baangkat tangan deh. Itu pendapat Imam Ghazali. Itu dhaif. Pendapat yang kuat ialah sunat mengangkat kedua tangan ketika membaca kunut. Nah, itu nang kita pakai biasa. Nang kita pakai biasa. Amunnya kada maangkat tangan pang kada jadi masalah. Umpamanya subuh malandau, supan angkat tangan, tahun orang pura kada bakunut, kada usah baangkatan tangan. Mangkada subuh di masjid. Nah, bakunut supan pada subuh malandau, jadi kada usah baangkatan tangan nah. Mun kada bakunut nih kisahnya. Umpat Imam Ghazali tuh. Pendapat Imam Ghazali. Kada jadi masalah, baangkat tangan kada, kada jadi soal. Kemudian para makmum hendaklah membaca sendiri-sendiri lapas kunut. Nah, mulai perkataan fa innaka taqdi wa la yuqda alaik sampai ke akhir lafaz kunut. Nah, di sini sampai walhamdulillahi rabbil alamin. Makmum sendiri-sendiri aja lagi. Nah, sedangkan di bawah ada nomor 2 tuh. Nomor 2. Dan pendapat yang lebih kuat mengatakan bahwa imam kembali meninggikan suaranya ketika mengucapkan salawat di akhir kunut. Nah, dan makmum mengaminkannya. Itu yang kita pakai sehari-hari. Kalau Imam Ghazali, mulai fa innaka taqdi, masing-masing aja lagi sampai habis. Nah, pendapat yang lain, begitu imam masuk pada membaca sallallah, itu sama-sama lawan makmum, sama-sama. Apa, makmum maaminkan aja lagi, imam aja sorangan membaca. Itu pendapat yang selain Imam Ghazali. Kemudian para makmum hendaklah membaca sendiri-sendiri lafaz kunut, mulai perkataan fa innaka taqdi wa la yuqda alaik sampai ke akhir lafaz kunut, yaitu فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Artinya penting diketahui, artinya penting dihafal, artinya perlu. Mun kada tahu arti kina ngalih. فإنك تقضي ولا يقضى عليك. Artinya napa? Maka sesungguhnya Engkaulah, ya Allah, yang menghukum, bukannya engkau yang dihukum. Maksudnya, Engkaulah, ya Allah, yang memutuskan segala sesuatu, bukanlah engkau orang yang diputuskan. Allah yang memutuskan, menentukan, bukan kita. Nah, makanya itu, waktu kita berdoa itu hati-hati. Kadang-kadang kita berdoa seolah-olah mendikti Allah. Kadang-kadang kita berdoa itu merasa lebih pintar pada Allah. Lebih pintar nangapa? Seolah-olah kita lebih tahu tentang kebaikan untuk diri kita daripada Allah. Padahal Allah lebih tahu apa nang patut untuk diri kita. Allah nang tahu apa nang maslahat untuk diri kita. Makanya berdoa jangan mengarang seorang. Doa pakai doa Rasulullah, doa para sahabat, doa para aulia. Jangan berdoa mengarang seorang. Ya Allah, tukarakan pang hamba sepeda motor. Jangan. Karena kita kada tahu maslahat kada itu untuk kita. Barangkali mati di situ. Nah, jadi doa-doa yang datang dari Nabi kada betah salah. Maka sesungguhnya Engkaulah yang menghukum, bukannya engkau yang dihukum. Jadi kita meminta kepada Allah dengan perasaan kehinaan. Waktu berdoa tuh kita merasakan kehinaan diri, makanya kita minta. Dan minta itu pun nang baik menurut Allah. Nang baik menurut Allah. Napa nang baik menurut Allah? Iman, tentu sudah baik. اللهم إني أسألك إيمانا. Ayo, minta iman itu sudah pasti baik. وعلما, minta ilmu, ilmu pasti baik. Nah, kita minta nang pasti-pasti baik. Jangan nak minta-minta nang kada pasti kebaikannya untuk kita. Itu seolah-olah kita mendikti Allah, seolah-olah kita lebih tahu tentang kebaikan untuk kita daripada Allah. Oh, makanya Nabi kita mengajarkan kepada Siti Aisyah sebuah doa. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك, ya Allah, aku minta kepada Engkau, من الخير, daripada kebaikan, كله, seluruhnya, baik sekarang, untuk yang akan datang, baik yang ulun ketahui atau yang ulun tidak tahu. Nah, itu doa nang menyerahkan sepenuhnya kepada Allah. Pokoknya minta nang mana nang baik. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Itu kada betah salah doa itu. Dan sesungguhnya tidak akan hina orang yang Engkau pimpin. Nah, makanya tadi, وتولنا فيمن توليت. Pimpinlah kami, ya Allah, di bawah pimpinan orang yang Kau pimpin. Karena orang yang dipimpin Allah itu kada betah hina. Orang yang dipimpin Allah kada bakalan celaka. وإنه لا يذل من واليت, dan sesungguhnya tidak akan hina orang yang Engkau pimpin. Kaya apa kita supaya dipimpin Allah? Kalinya langsung lawan Allah beguru maulah. Kan macam itu pang kemana mendatangi. Nah, jadi artinya, ya macam tadi maksudnya, ya Allah, Pimpinlah kami di bawah pimpinan orang-orang yang Kau pimpin. Ya sudah itu. Orang yang dipimpin Allah tidak akan hina, dan sesungguhnya tidak akan hina orang yang Engkau pimpin. Dan tidak akan mulia orang yang Engkau musuhi. Wala ya'izzu man adait. Arti wala ya'izzu man adait napa? Dan tidak akan mulia orang yang Engkau musuhi. Orang tu dimusuhi Allah kada bakal mulia. Kalau nya mulia sementara. Dan tidak akan mulia orang yang Engkau musuhi. Sangat banyak berkat-Mu, wahai Tuhan kami, dan Engkau sangat tinggi. Maka bagi-Mu segala pujian-pujian atas apa jua keputusan-Mu. Keputusan Allah itu apapun adalah bagi kita patut untuk dipuji. Kada ada keputusan Allah nang kada ada terpuji, kada ada. Keputusan dari orang nang maha tahu, keputusan orang nang dari maha bijaksana, keputusan dari orang yang sangat adil, keputusan dari orang yang sangat kuat, keputusan orang yang sangat gagah perkasa, pasti sudah baik. Kalau nang memutusakan ini orangnya kada tapi pintar, nah itu mau kada baik. Maka bagi-Mu segala pujian-pujian atas apa jua keputusan-Mu, dan kami meminta ampun dan bertobat kepada-Mu. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dan kami minta ampun dan bertobat kepada-Mu. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kesejahteraan dan keselamatan bagi junjungan kami. Kami bacaannya, jangan kamu. Junjungan Tuhan lah berarti Nabi kita. Dan bagi junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bagi keluarga dan para sahabatnya. Ke-12 daripada adab sembahyang berjamaah, janganlah makmum berdiri sendirian di belakang saf. Tetapi hendaklah ia masuk ke dalam saf kalau bisa, atau ia menarik seseorang makmum yang ada di hadapan. Amun anggar nang ditarik kada sarik. Jadi kalau kita datang ke masjid, datang ke langgar, ke musala, saf pas sudah, kurang pas. Saf nitu rata. Bakajal kada muat. Handak manarik, siapa nang ditarik? Sini kuitan, di sini guru, di sini mintuha, siapa nang ditarik? Baik sorangan di belakang. Sorangan di belakang kada apa-apa. Pada mengalihi menarik tadi. Untuk bersama dengannya pada saf yang baru. Menarik nitu imbah sembahyang saurang. Jangan menarik sebelum sembahyang. Allahu Akbar. Hanyar tarik di muka. Kaitu. Jangan beluman betakbir menarik urang. Kada boleh nitu. Kenapa kada boleh? Amun kita belum betakbir berarti kita belum sembahyang ngarannya. Iyalah. Kita tarik urang ke belakang, urang jadi sorangan ngarannya sembahyang. Jadi kita sembahyang dulu sorangan, Allahu Akbar, hanyar boleh kita menarik nang di muka. Itu. Banyak syarat-syaratnya. Itu kada usah dipakai, kada apa-apa mun kada mengerti tarik menarik nitu. Nang ditarik ini syarat-syaratnya, orangnya nang menarik harus macam ini. Ke-13, janganlah makmum itu mendahului imamnya. Makmum yang mendahului imam itu makruh dan bisa membatalkan sembahyang. Janganlah makmum itu mendahului imamnya pada perbuatannya atau menyamainya. Menyamai aja jangan, apalagi mendahului. Munnya kada tahu pang, babulik baasa. Imam sujud misalnya, Allahu Akbar aja, dikira imam bangkit, kalau jadi masbuk atau di belakang, babulik kaya pulang sujud, babulik sujud, jangan dahului pada imam. Bahkan hendaklah ia terkemudian daripada imamnya, terkemudian daripada imamnya. Maka janganlah makmum ruku sebelum imam sampai kepada had ruku, batas ruku. Jadi imam tuh sudah tamakkun, Allahu Akbar, ruku sudah imam, hanyar kita mulai bagarak ruku. Dan jangan makmum turun sujud sebelum dahi imam tercecak di atas lantai. Nah, jangan handak sujud, jangan handak bagarak daripada i'tidal sebelum kita melihat bahwa imam itu dahi sidin sudah di pasahapan. Kalau dahi sidin sudah di pasahapan, hanyar Allahu Akbar kita sujud. Nah, itu artinya terkemudian daripada imam. Nah, yang ke-13, adab-adab hari Jumat pulang. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا واحفظ من معنا وما معنا من البلاء وشر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.